Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-iklongji lake SR Production ahin pen non Karbi Lun Amarjan kimi klangpon-ikji do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aputhak chethanpon-ik sinang. Tangte pini video pangchengpon-iklonang. I can fly. SR Production ahin pen kasonseponji non Karbi Lun Amarjan kimi amen lake Mahun Kilir. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepe atum amen lake Karbi Anglong pen nongnam chethanglong manpeng kedo mate Karbi alunjir kelun theknainai asi kejumenai alunsepi alunsepo atum, lunsepo Sonjit Ronghang lapen ke lunsepi Akangsha Enghipi. Labangso Lun Amarjan along cheparjanponji abangphu abangphi atum aphan ilitum thekpon-iklongji lake Karbi Anglong pen nongnam chethanglong manpeng kedo mate Karbi Lun Amarjan along cheparjan theknainai abangphu abangphi atum akehai Prince Ronghang, akehaipi Malin Tissopi, akehaipi Rupjili Lekthepi, lapen ke akehaipi Kiron Ingtipi. Labangso Lun Amarjan kasonseponji mate kelangponlong-ik daprangji aputhak akehaipi Malin Tissopi alangli official Facebook page along pachinipon-ik. Labangso Lun Amarjan nonsi cheparjanpon-iklang. Ilitum kadokave sitame promo video abangke SR Production YouTube channel along langpon-iklong daprangpo. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak video kelangpon-iklongverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ningje thelo. Tangte pini video ke pon-ikvelo. Kardom.